Mswati wesitsatfu. Ibabongelwa ngubani bozihlathi nabolomawa bophunula bosomhlolo ngekukhobosela nayipulpiti yeAfrika nemambala kube kungasibo. Bekunene bafundisi nemabandla onke kaJesu sindvusele egameni likaJesu. Pastors and the entire church, I greet you all in the name of Jesus. Sijabula kakhulu ukuhlangana nani bekunene kule langa lanamuhla la khona sesitovala umnyaka ngenkonzo sitawungena enqwaleni sithi inkosi isibusise. It is such a great joy that we be gathered here today on the last days preceding our entrance to the Ingwala ceremony. Sijabula kubona nonke niphelele lapha kule langa lanamuhla. Sithi nonke nivele nemukelekile inkosi nibusise bekunene. It is a great joy seeing all of you gathered here today. I extend my warmest welcome to all of you today. Sijabula nekubona nalababuya ngaphandle kuleli basemkhatsisini bangashiywa live lenkosi inkosi ibabusise. I am also pleased to see those that are from without our borders who have come to join us. I pray God's blessing upon them. Sibonga ipraising isinga naye emva kwami lesolo isimix saNkulunkulu isihlabelele kahle kamnandzi inkosi ibabusise. We also thank our praise team just behind me who have sung so very well, and may God bless them. Sibonga nentethulo labatethulile labasem labafike batibeka inkosi ibabusise. I also thank those that have given us gifts. May God bless them as well. Ne powerful message lesivile kubafundisi lesivusetele sibuyela kuNkulunkulu inkosi ibabusise. And also the powerful message that have been received from the men of God, I pray God's blessing upon them as well. Sibonga lithuba lelihle lenjena kusondzela kuNkulunkulu la khona sitotibongela sonke ngamunye ngamunye ukuthi usiholile safika saze sabalana. We thank God for having such an opportunity where we have come to gather all together in thanksgiving, saying He has led us thus far. Namuhla ngitsete ngidawurelya kakhulu kubafundisi ku-message ngoba angikalitfoli kahle litfuba lekuthi ngikhone kwenta kahle i-research. Today I shall be taking from the various pastors because I have not done my research well today. Ikakhulu nawuta enkaNkulunkulu ufuna wente i-research letawuvakala na ukhuluma ngelivi lenkosi ukuthi ukhuluma ngelivi ulifundzile. Because it's important that when you come to the church, you must indeed search out the scriptures very well to be seen that is one acquainted with the word. Geja ngisite ngiseda lapha ngasho ngathi lo nkulunkulu nawumthandazile uyawukupha emandla akuphe nenkulumo uyibeke ivakale. Whilst I was coming here, I thought to myself that indeed God giveth strength and he shall give me the power to declare his word and audibly enough. Ngoba uNkulunkulu lesikhuluma ngaye uNkulunkulu emini uyinsika yethu lelifu emini ebusuku uyinsika yemlilo. The God that we have come to worship this morning, this afternoon, is the God who is a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night. Asingabati ngaNkulunkulu kukhomba lithando lanalo ngelive leSwatini. We have no doubt of the love of God of this beautiful kingdom. Longete abona angappreciate konke la kakwenda kuNkulunkulu ngakukhona lokungahambi kahle. If there is someone that doesn't appreciate what God is doing, means something is wrong with that person. Simbonga kakhulu uNkulunkulu ngekukhombisa luthando lanalo eMaswatini. We thank God for showing us his great love as a Maswati. Siyati nekuthi usetawuchubeka abe nathi asibusise uNkulunkulu. We also know that God is going to continue blessing us. Ngitsite ngisalalela sicubulo sale nkonzo namuhla. As I was listening to the theme of the service today, Njengoba besikhuluma ngokuthi uNkulunkulu ulithemba lethu futhi ungumvikeli wethu. That God is our strength and God is our defense. I-message le powerful lena etimpilweni tethu. This is a powerful message in our lives. Ngoba ngaNkulunkulu sinemandla, sinempilo, sinekuvikeleka. Because in God we are powerful, we are protected, and we are strong. Imoya yabosathane ingaba nesinqumo ukuthi iyacedza ngawe namuhla. Satanic spirits may decide to finish you off today. Keja nangabe kungakafiki uNkulunkulu But when God has not allowed it, kungeke kwenteke. It shall not be. Ngiko ke sifanele simpraise uNkulunkulu. That is why kumele simdumise yena. Ngithi nangikhumbula emuva endzabeni ya Davide. When I remember the story of David, Davide bekabuya empini ahamba nemajaha langu 600. He was from war with 600 men. Uyichazile umfundisi ukwayikhuluma lapha ukuthi Davide bebasuka bavikelekile kuNkulunkulu. He has said a bit that David was protected in God. Ngoba uNkulunkulu uyakwentela timanga ezokuqhubeka uhamba. Because as you walk along, God makes miracles for you. Kukhona lapho kutawufika khona times of testing. Tawufika lapho kunesikhathi tekuvivinywa. Kufika khona ukuthi umkhonta kangakanani uNkulunkulu. And it will be tested to see how much faith you have in God. Nasiva ngaDavide ukuthi beka indvodza asondzele kakhulu uNkulunkulu. We are told that David was close to God. But kwafika isikhathi lakhona atesteka ukuthi usondzele kangakanani uNkulunkulu. But his times of testing how close he was to God came. Leto tikhathi tifikela noma ngangibani. Those times come for each and every one of us. Tiyafika nakuwe. Even to you, you may experience some. Tingafika nakimi. It may also come to me. Iyafika kithi sonke. We all have these experiences. Indzaba isekutheni uba njani nakufika tikhathi letinjani. The only thing that determines is how you become when such times come. Lithi live lenkosi Davide bekaqhamuka empini. The Bible says David was from war Aqhamuka nemabutho akhe. With his army. Baqhamuka bonalisa ukuthi badziniwe. They were so tired and exhausted. Bebafike kuleli dolobha lekuthiwa kuse Zikiteka. They came to a town called Ziklag. Leli dolobha leli nawuva umlando walo. If you take on history of this town, Nawuva ukuthi ulihumushe leli dolobha leli. If you interpret the name of this town, Lisho ukuthi lidolobha lapho khona ungena khona ku test. It is a town that the meaning means it is where you get into a test. Lapho khona kubonakala ukuthi uNkulunkulu uyakufaka ukuthi ngabe utaba kanjani ke nyalo. It is a time where God tests you, how shall you become? Lapho kufanele na umuntu ufike ukhone ufanele wente umehlukaniso. It is where you must make a difference in your life. Umhlukanisi between faith nekufa. You must decide on your faith facing death. Lokusho ukuthi ufanele na umuntu ukhethe ukuthi ukhethani kunadinto letingu2. You must then decide what you choose between the two. Lokungijabulisa kungaDavide What I like about David, ukuthi indvodza yemsaba uNkulunkulu. He was fearing God. Yayimthanda uNkulunkulu. He loved God. Kwathi noma leso simo sikhona. Even though faced with that situation, Liyasho livi ukuthi bafika bangemadvodza bangu 600. The Bible says there were 600 men. Bakhandza leli dolobha libhunya. They found that the town was on fire. Kubonakala ukuthi konke lebekakushiye lapho kude ngisho kunye. Whatever they had there was taken away. Kwakukhala libhungane nje kuphela. There was no one even in that city. Imagine nawubuya empini uthi ubuye ekhaya ukhandze kukhala libhungane. Imagine coming from the battle and you find all that you had was been taken. Ngila ubona khona ukuthi what a day. Bese uyabona ukuthi ilanga lelimatima. La lapho khona bothi khona utawubuya uthi awu ngitawujabula. When you're coming home for a rest and you find turmoil, Ukhandze lidolobha lonke lonakele. You find an entire city in devastation. Umbangale ukuthi kepha sokutawenta njani ke nyalo. And you wonder, what shall you do now? Kepha Davide lengikuthandzako lengikufundzako kuDavide. What I like about David, Kuthi waba indvodza leyahlala phansi. He was a man that sat down. Waba indvodza leyathi umthandazo ngona. utasisita. He was the man who said, "Prayer shall help us now." Lithi livi wabakhala kuNkulunkulu. The Bible says he cried out to the Ngoba Lord. nabune bunematima empilweni yakho. If there are difficult situations in your Lokufanele life, ukwente ukuthi uhambe uyokhala you kuNkulunkulu. must go and cry out to the Angeke Lord. akulahle uNkulunkulu. God will not forsake you. Tinyembeti takho ngeke tiwele phansi. Your tears will not fall to the ground. uNkulunkulu utayiva imithandazo yakho. God will hear your prayer. Isilivi lenkosi onke lamadvodza The langu-600 Bible says the 600 men onke abekhala. all cried out You to can the imagine Lord. 600 men akhala. Imagine 600 men crying. Uthi ngabe ke lokho ungathi kuyini ke lokho? You can see what type of a problem Sine it sikwathi was. ukuthi nakukhala emadvodza lanjena lichilo leli. If men cry, it's said to be a taboo. 600 men bekakhala. 600 men were crying. Kuthiwa bakhala bakhala bakhala. They cried all day Kwafika to the point la khona tiphela netinyembezi. until their tears dried up. Kubuti imphendvulo. There was no answer. Ngoba nakufika isimo lesithide Because when we are faced with kude situations nemphendvulo. without an answer or solution, Kulahleka umqondo. your mind elapses you. Kulahleka tinto letinyenti. Lots of things go missing in you. Kulahleka buntu. Even your humanity goes out. Kepha ke lithi livi lenkosi wathandaza David. But the Bible says David prayed Wafika wathi abamnikete isidziya. and he said, "Let me find something to go Lesitawuhamba sokuthi kuyothandazwa. so that I might go and pray." Ngoba kuNkulunkulu tikhona imphendvulo. Because in God there is an answer. Nembhala kuthiwa livi lenkosi kwabonakala ukuthi bathi basebuhlungwini. As they were in pain, Basolo babhekile ukuthi ngabe impendulo ithini. wondering what the answer shall be, Babona abathandazi. they thought to pray. Lokusho ukuthi nakufika isimo lesithide When you are faced with situation, siyawubita kwakuthi uthandaze. it will call for you to pray. Ngoba kuba netikhathi Because there are times kukhulunywa ngama-seasons and of season ukuthi ima-season yakho injani. when your seasons have come. Kukhona lapho khona ukuthi isikhathi sakho sekuhambela kahle. There are times when things are okay. Kukhona lapho isikhathi sakho ukuthi akukuhambeli kahle. There are seasons when things are not Tonke okay. leti tikhathi leti All these seasons, tibita kwakuthi bese they uyathandaza. call for you to pray, Umbite uNkulunkulu. to call upon God, Asondzele kakhulu kakhulu. God to come close to you Uhlale naye so uNkulunkulu. that you may cling to Him. uNkulunkulu ngoba ufuna ukuthi lapho kuse confusion khona God desires where there is confusion atikhombise amandla akhe. to show His strength and Ngoba power. angawakhombisa njani amandla akhe How ngakude bulikhulu. can He show His power when there is no problem? Ngeke umkhumbule uNkulunkulu nakuhamba kahle. You'll never remember God when things are Kecha okay. la uNkulunkulu atawukhomba amandla akhe khona. But where God shall show His strength, Lana uhlangana nebulikhulu. it is where there are difficulties. Imessage lengifuna kuyisho The message I want to drive kusho ukuthi home. never lose hope. Ukuthi ungalahlekelwa Noma ithemba. uNkulunkulu angaphendula ngesikhathi sakhe lesithile. Whatever time God may take to Wena answer, beketela. but you be patient. Wena hlala emthandazweni. Stay in prayer. Singemaswati la As kaNgwane. the Maswati today, Kuyawuba netimo there letithile. are challenging times that will La come kuyawufika simo lesithile khona. where things will change along the Lekufanele way. sikwente ukuthi siyokhala uNkulunkulu. What we should do is to cry out to God. uNkulunkulu uyawuyiva imithandazo yethu. God will hear our prayer. Futhi uNkulunkulu uyawusiphendula. God will also answer our prayer. Nguyena lesifanele simnikete konke He is the uNkulunkulu. one that we shall push our problems Ngoba to. uNkulunkulu uyadada izinto tethu ukuthi sifanele siphile njani. Because He knows our future. Nisekhona esontweni. Are you here, church? Ngiyamthanda uNkulunkulu. I love God Ngoba indvodza emadvodza because He's a man of war. Akakushiyi He never leaves us. noma ngakulukhuni No matter how difficult the situation may be, noma ngakunjani. no matter how tough it may He is seem, always by your side. uhlala angakuwe. Ngisho noma bangakulahla bakujike lapha Though some khashana. may leave you behind, But ikhona indvodza emadvodza. but there is a man of Lotawuthi man la uhamba khona kulukhuni kunjani. where you pass through difficulties, La ushona khona phansi emahlathini. down the valleys and through forests, Athi ngihamba nawe. and he will say, "I shall be with you." Ngubani ke lo ongamelana nalo Who may stand up to this na? Na man? uhamba naNkulunkulu. If you are with Jehovah God, Ala eceleni kwakho be him on your side, akugazile. looking after you. Kukude lokungakudla. Nothing shall devour you. Akudzingeke ukuthi sisabe lutho We should not fear ngoba uNkulunkulu akalahlani. because God will never forsake Angeke us. ucele sinkwa kuNkulunkulu You will not ask bread from God, bese ukupha litshe. and He shall not give you bread. Na ucela A sinkwa stone. kuNkulunkulu If you ask bread from God, uyakupha sinkwa nefish. God will give you bread and Akungetele fish, konke lokhu lokucelile. and will add even more to that you have Ngoba asked. uNkulunkulu wemusa. Because He's a gracious God. uNkulunkulu welithando. He is a God of love. uNkulunkulu wesihawu. He is God of mercy. uNkulunkulu weliqondo. He is God who forgives. Siyafundza uNkulunkulu ti. We learn a lot from God Kwekuthi uNkulunkulu noma ngakulukhuni njani. that whatever difficulty that we may Luqolo face, lufanele libe hamba embili. we must always learn to forgive. Ngoba ngilona lekwakhela tinsuku tibe tihle. Because it is forgiveness that extends your days on the Sivile earth. nemfundisi bafundisi basho lapha. We heard the pastor say here, Bakhuluma ngeliqolo. speaking about forgiveness, Kwekuthi umuntu lo hamba ngeliqolo that a person who walks in forgiveness uyabusiseka. is always blessed. Ungayithathi advantage nangabe uNkulunkulu ubeke titsa takho embi kwakho. Don't take an advantage when God has put your enemies in Ngoba front of you. uyatithatha uNkulunkulu titsa takho atibeke lapha kwakho. Because God will bring your enemies in front of Njengoba you. tithatha kuDavide. As he did with David. Kube Davide bekanenhlitiyo letsite. If David's heart was not in place, Ngawathi awu njengoba sengibatholile he would have said, "Now that I have found them, khwelane tikwabo. let it finish them all." Kecha ufunza kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu ufanele abatreat njani labo bantu. But we learn how we should treat those people. Nasilalela eBhayibhelini When we listen to the word, lesive besifikile kuleli dolobha the nation that had come into the city, kwakuthiwa ngema-Amalek. it was the Amalekites. Le Amalekites These Amalekites, labantu laba bekwatiwa kwekuthi ba-vicious. these people, bebantfu lababedlame. Bekwatiwa kwekuthi bangema bunch of lunatics. These were also called lunatics. Bebabantu batiwa kwekuthi bete luhawu, sihawu. They were people who were without mercy and love. Bete luvelo. They were without mercy Bafuthi ba-heartless. and were so heartless in their heart. Konke labakwendako bakwenda ngesihluthu lesimatini. Whatever they did in great viciousness. Ngilaba Davide nalibutho lakhe bekafeyisene la. This was the army David was facing. And kusikhona lokho ukuthi nawathi uthi uhlangane netidlova. If you know that you are facing people who are vicious Lapho na ungathi nokuthi kepha mntawendani. and you wonder what shall you do, Ngoba uyadati ukuthi idlova le. because these are bad people. Kepha Davide lengikutsandza What kungathi I like about David, wati Davide David knew ukuthi batidlova banjena. that these are vicious people. Ikhona imphendvulo. There is an answer. Ngoba khona lapho ufona lebese wenta i-decision khona There is a time when you must make a between decision. faith and death. Make a faith in a Uthi good. ukhethaphi wena. We choose what you must choose. Fanele wente i-decision le-appropriate. You must make an appropriate decision. Lengicabulanga kungaDavide. What I like about David, Sebathandazile. after he had prayed, Namadvodza lawa bekabonakala ukuthi lama Amalek these Amalekites, abathethe laba bantwana laba bantwana bakhe bonke nabomake babathethe. having taken their children and their wives, Babona ukuthi asihambele. they thought that they must pursue them. Lokhu ngicabula kungabo David. What I like about David, Ukuthi bathi sonzita kakhulu uNkulunkulu. they came close to God in prayer. Basondzela ngemthandazo lomkhulu. They came in prayer to God. Kune problem ebantwini. There is a problem with people. Kuthi nakuvela inkinga When problem arise, ufuna tintfo leti la emhlabeni. you look for solutions from the earth. Kanti tintfo leti la emhlabeni ngeke tikulethele imphendvulo. Yet things on the earth will not give you an Kanti answer. nawuya kuNkulunkulu If you go to God, kulapho iphendvulo ikhona there khona. is where your answer is. Futhi uyakuphendula akuphendulisisile. And God will answer you surely. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu bekakhona kubantwana bakwaIsrael ngaleto sikhathi. Thank God that He was there with the children of Israel. Bahamba naDavide. They were with David. Ushilo umfundisi ukuthi lokwenteka emuva Bible, the pastor has said that what happened in the kuyakwenteka past nanamuhla. will happen again today. Lokhu lokwenteka The kuDavide things that happened with King David, kusinika lithemba kangwane. it gives us hope in the Kusinika kingdom. lithemba kangwane. It gives us hope in the Kuthi kingdom. noma simo ngasinjani No difficult things may noma be. ngase tidlova letikhona. Though there may be violent people, Kepha nasawusondzela singemaswati but if we kuNkulunkulu come close to God, uyawusiphendula uNkulunkulu. God will answer us. Lokufanele sikwente thina What we must do as a ukuthi Maswati sithandaze is uNkulunkulu. to pray to God. Funeka konke lesikwendako thina Whatever we do, lesimeditate ngako lesidla ngako. ngemandla It is kaNkulunkulu the power of God. ngomthandazo. It is prayer. Singathandazi ngetinto temhlaba We must not pray to the things of the ngoba earth bathi lulwimi luyadala. because our tongue can make things. Konke lokushiwo ngilolwimi lakho Whatever you may say with your mouth, ngilokhu lakutawumanifest. it is what will manifest. So now magnify uNkulunkulu. So if you make God big Kuthi asondzele ngakuwe. And bring Him close to you. Akuve abe nawe uNkulunkulu. And you find God in your side. Utakuphendvula uNkulunkulu. God will answer you. Uyakuphendvulana uNkulunkulu. God is a God of answers. Ufuna ukuthi bonke abantu babe kanye He kanye. wants people to be united. Babambane. To be united. Bangehlukani. They must not be divided. Noma ngakunebulukhuni. Even though there may be difficulty. Iproblem lenkulu ukuthi nakunebulukhuni. The problem arises where? Bese kuba ne-confusion emkhathini. When people then get Kube confused nema-traitors emkhathini. and you find traitors amongst Kube us nema-sellout and you emkhathini. find sellouts amongst us. uNkulunkulu akafuni tonke leto God tinto. does not want such things. Ufuna abantu abatawubambana. He wants people who will unify. Babe united. People that will be united. Bakhethe ukuthi sikhethe ifaith. People will choose faith. Ngoba bayasho bathi livi lenkosi lithi The word of God says, kukhala kuthi ebusuku. weeping may endure for a night. Kepha likhona lapho lisikhona ijoy. But the scripture says joy, Ijoy. joy, Ijoy. joy Ite ekuseni. comes in the morning. Itawuqhamuka ijoy. Joy is coming in the morning. Idzinga abantu bahlangane bantu. It needs people to be united. Idzinga abantu It babambane. needs people to be united. Ngikhumbula livi lenkosi nangifundza lelinye livesi. Remember one verse in scripture Lithi Moses wahamba says wahamba Moses waya entsabeni. Moses climbed up the mountain, Wahamba nemadvodza lamabili Moses. climbed up the mountain with two men. Lamadvodza bekahlasela nakhona lapho bantwana ba-Israel. These men that had come to invade Nakhona the kingdom. kwakusulungu lama-Amalekites. It was still the Amalekites. The Amalekites. These Amalekites. Wahamba Moses waya entsabeni. Moses climbed up the mountain. Wahamba na Aaron. He moved up with Aaron, Nendvodza bekutsiwa nguHer. another man called Hur. Mina ke ngiyibita ngekuthi nguHuru. This is the man called Hur. Angisho ke Huru Kenyatta. Angisho Uhuru Kenyatta. Kwakuyindvodza iseBhayibhelini. This is a man in scripture. Naku ke lengikutsandzako ngalamadvodza la. Ah, this is what I like about this man. Babona kwekuthi baze banqoba lempi. They saw that in order to conquer this Unity war, is very important. unity ibalulekile. Kubambana kubo kumqoka. Being one is important. Lithi livi lenkosi bathumela Joshua. The Bible says they sent out Joshua. Uyikhulumile umfundisi lapha uthi boJoshua baphuma bona baya empini. One pastor said Joshua went out to war, Kwakhanya ukuthi bo Moses and Moses nabo Aaron and Aaron, bafanele baye entsabeni. they climbed up the mountain Bayothandaza to entsabeni. pray up the mountain. Lithi livi lenkosi The word of God says bebaphethe indvuku. there was a stick. Le ndvuku beyiphakanyiswa ngetandla totimbili. The stick was lifted up with both hands. Beyiphakanyiswa kanje. You'd lift it up with both Njengoba hands. saphakamisa haleluya. Njengoba samphakamisa, hallelujah. Saphakamisa haleluya We Eswatini. raised up hallelujah Eswatini. Kuthi noma ngabe kunjani. And we said no matter what may come, Noma ngabe kulukhuni kunjani. no matter what difficulties we may face, Haleluya utawusebenza but kangaka. hallelujah will work in the kingdom. Nakuhamba haleluya embili ngeke If kude we kude raise kutawusenza. hallelujah, nothing will face us. Kufuneka abantu labanjalo. These are the people we need. Lisi livi lenkosi nasilifunza. When we read the scripture, Kukhona lapho Moses khona wafika kwekuthi sodziniwe kenyana. there was a time when Moses got tired. Ngoba nawumuntu emhlabeni kukhona la kuthi ufike lokudzini. Because as a person, you get tired. Lokhu kwenteka kuNkulunkulu ngeke kwenteke kithi. It may happen only with God, but not with us. uNkulunkulu ngeke adzinwe uNkulunkulu. God may not tire, Ngeche nathina abantu but singadzina. we human. Kepha ngiko ke kwahamba emadvodza lamathathu. That is why three men went up the mountain. Lengikutsandza ke ukuthi madvodza lamathathu. What I like about these three men, Lamadvodza amathathu kusho ukuthi yi-Trinity. these three men represent the Konke Trinity. lokupha imfihlakalo lemadima le. This is a mystery. Naningi-three kuti mystery lengenteka. When you are three, there are nothing that Kuti can problem conquer you. lengenteka. No problem when three people Ngoba are. ningi-three kukhona le ntakwenta kumangalisi. God will do a miracle. Uyubone nangabe upheka kudla ngaleli bhodo lelipheka phansi. You normally see when you cook food with this pot, Leli bhodo lina-three wemlente. this three-legged pot, you know it? Leli bhodo leli kufanele ukuthi kube bede ngisho linye leliphukako kule mlente. None of these legs must be broken. Ngoba nakungaphuka linye kuleli Because bhodo if one breaks, angeke niphindze nidle la. you cannot eat. Naba boMoses nabo Aaron Here is Moses and Aaron nabo Huru and Hur. baya entsabeni. They moved up the mountain Bayawuthandaza to kuNkulunkulu. pray to God. Bayawuthandaza ukuthi nasi isimo silikhulu. They were praying that here is a Ngoba difficult situation. kuyabida ngalesinye isikhathi ukuthi niphakame. It calls that at times you may move out Nisuke kule ndzawo lenitayele. and move out from the normal Ngoba place. ngekuhlala kule ndzawo lenitayele Because when you stay in the normal uyawukhandza place, ukuthi kunetinkinga you takhona. may find problems. Na uhlele ekhaya When you are home, kuyawubikwa kuhlupheka. they will bring problems. Kucelwa lokhu. They will ask for salt, Bayafika abantwana babika and lokhu. the children will come and ask for Uyafika that. nalona ubika lokhu. And the other will ask for shoes. Sekude isikhathi sekuthi unikete isikhathi Not naNkulunkulu. time to give to God. Kanti nasimo silikhulu But when difficulties come, uyabita ukuthi ushintshe you indzawo. must change your possession Usuke kule ndzawo and loyitayele move from the normal place. uhambe uye kulenye indzawo. Climb to another place. Yokuthi khona bebakuphethe. Because there's something was in their hand. Usho ukuthi wonke umuntu ukhona sipho laniketwe sona. There is a gift that is in your hand. Wonke nje uma silapha ngamunye As you ngamunye are here this afternoon, unesipho laniketwe there is sona. a gift that is in your hand. Nasibambene kanye kanye. If we are united, Nasikhuluma kanye if we kanye. speak united Ngalesipho lesi siphethe with the gift that we have, live litakaNgwane litawuphumelela. the nation will prosper. Litawuphumelela etintweni letinyenti. The nation will prosper in many things. uMoses nabo Aaron nabo Hur Moses, Hur, and Aaron, bambambana lamadoda. they all united in the Bathi mountain. nabambona bo Hur nabo Aaron ukuthi nangu When uyadzinwa Hur Moses. and Aaron saw that he was getting tired, Babona ukuthi hayi kungahle kube madima ke nyana. they identified that it might be difficult. Base bakalidvonga. And they made a Nawuva war. emuva kokuthi uNkulunkulu ulidvwala lekuphila lenguna phakade. When we say that God is a rock of ages, Kuyabitha ukuthi nakulikhuni ukwakhe lidvonga lelinguna you must phakade. then make a rock of ages. When you Lidvonga are praying lelisolid. a solid rock. Lekuthi noma ngabe kufika diphi That tivunguvungu. when you are faced with any difficulty, Na ungumuntu uthi yakufikela tivunguvungu. when difficult times Kepha will ufanele come, wakhe lidvonga. you must go into your rock. Lidvonga lelitawuthi nangabe tifika tivunguvungu. To the rock when storms Kanje come, ukuthi lisolid. you will find that you are in a solid rock. Liyakusupporta lelo It dwala. will support you. Liyasho iBhayibheli lithi bamsupport. The Bible says it supported them. Bamnikete amandla bo Aaron nabo Hur. And Aaron and who gave him the support Bamsupporta Moses. and supported Moses. Noma Moses sekulukhuni. Though it was difficult with Moses, Noma asho Moses ukuthi hayi madoda sengigciniwe. even though Moses was saying I was tired, Bathi ke ukuthi Moses ukwehlisa kwalenduku they knew that if this stick goes down, bekonakala tintfo. the enemy would prosper. Ngoba liyasho iBhayibheli lithi ngesikhathi Moses aphakamisele The lenduku. Bible says as long as the stick was up, Joshua lendansi bebaphumelela. Joshua was successful. Nayiphakeme induku. When the rod is lifted, Emabutho la on the ground. the army is on the ground. Akukhathaleki ukuthi akathandazi wona. It does not matter whether they Labo are not praying, labasetulu entsabeni. but those that are up the Labaphethe mountain, induku. those that have the rod, Batawuthandaza. must pray up the Utawuva mountain, uNkulunkulu. and God will hear, Utabasupporta and uNkulunkulu. God will support them. Utabanika sibindi God uNkulunkulu. will give them the confidence. That's what we need to do singemaswati. Nangu lesingakwena singemaswati. Thina lesinye lesingekho on the ground. Those that are not on the ground, Asiphakame siye entsabeni. let us rise to the mountain. Asiphakame Let sothandaza us uNkulunkulu. rise and pray to God. Memete uNkulunkulu eveni Call lakaNgwane. on God in the nation. Uyawusiva And uNkulunkulu. God will hear us. Angeke asilahle And futhi. God will not forsake us. Utakuma nathi And uNkulunkulu. God will stand with us. Lokumqoka lekufanele sikufunze la. What we must learn today, Wekuthi bo Aaron that Aaron, banahuru Banahuri, bathi nababona ukuthi Moses sowuphelelwa ngemandla. when they saw that Moses was losing strength, Ngoba nawuphelelwa ngemandla because when you're losing strength, kuba nema opportunities. there are people who are opportunities. Labuka ukuthi ngabe sowunjani nyalo. They look how you are now, Labuka ukuthi unebuthakathaka and they kenyalo. see that you are now weak. Babuke ukuthi this is the moment. Bese bathi nali ithuba. Kanti ngekwenda njalo When they do so, nani bathathu when you are three kwawamunye and one falls, nonke niwile. all shall fall. Lamadoda lawa ati lawa langu2 These two men knew ukuthi i-role yabo that our role here ukuthi abasupport Moses. is to support the man of God Sidinga Moses. emaswati latawusupporta We Moses. need the Maswati that will support Kwekuthi noma Moses. ngabe kulukhuni kunjani Whatever difficulties that abambe la ngaphansi they have to uphold the rock. abambe ngelivala ukuthi They asiyindzawo. have to bring the rock Uyawusiva behind. uNkulunkulu. And God will hear us. Uyawusiphendula futhi And uNkulunkulu. God will answer us. Akafuni amagwala God uNkulunkulu. is not looking for cowards. Ufuna abantu He labatakuma. wants people who are poor. Kulukhuni kunjani. Whatever difficulties that may Bekufanele face us, sikwati singemaswati. what we must know as a Maswati, Wekuthi bulukhuni that difficulties kulesinjabulo. bring joy. Nasilalela ilivi lenkosi. When we listen to the word, Uyasho uNkulunkulu uthi kuMoses God says to Moses, akathathe isihlahla take Take this tree Asifake emantini lababako. And put it in the bitter water. Uthi uNkulunkulu God says, Moses akathathe isihlahla le asifake emantini lababako. Take the tree and put it in the bitter water. Kusho ukuthi phela besingacabanga ukuthi awu indlu letawuphuma lapha kutawubaba noma kanjani. We would think that it will all bring But out uNkulunkulu more bitterness. nakanehlelo lawe. But because God has his own program, Anemaplani lamahle God has ngawe. his own plan. Kufanele kube ma-test lahamba lohamba kiyo. The test that you go through, Lama-test lohamba kiyo the test that you pass through, angeke abe mnandzi. you might not be nice. But kuze kube sweet But to it to be sweet, kufanele ungene kiwo lawo ma-test. you must get into the test. Njengoba lisilivi lenkosi Because the word of God says, wasifaka Moses lesihlahla. After Moses dropped the Wathi tree, nakasifaka kulamanti when he labababo put it in the bitter waters, saphuma sihlahla sesweet isihlahla. And the water changed and became sweet. Sitawuphuma sisweet isihlahla. The shore tree also became Kufuneka sweet. emadvodza. We need men. Kufuneka We bomake need women labatawuthandaza. Who will pray, Labanganawusolana. Who are not going to put Don't spend your time ubona bani ukuthi akendi kahle. Don't spend time blaming one another Ungabike ungachithi isikhathi ukuthi hawu lona vele akakabambi kahle. And say this one is not okay. uNkulunkulu akakufunako. What God is looking for, Kunabantu He's labatawubambana. Looking for people who unite, Bathandaze. Who will pray Ukuthi noma ngabe kulukhuni. And say, though it may be difficult. Khumbule ukuthi sikhuluma ngema-Amalekites. Remember, we are speaking about the Amalekites. Letive leti lesive lesi besi-vicious. This nation was very vicious. Nangabe sifikile nje kwakubonakala ukuthi hey vele kuba likhunyana. After it has attacked, it was evident. But kufanele bese uyakhetha But you must choose. ukuthi ukhetha ini. What have you chosen? Ukhetha i-faith Are you choosing faith ukhetha kuphila. Or you are chasing life? Lokufanele sikwende What we must choose singemaswati as a Maswati, kwekuthi singakhethi kufa. We must not choose death. Lekufanele sikukhethe What we must choose, kufanele sikhethe kuphila. We must choose life. Kukhetha kuphila ke kusho ukuthini lokho? Choose life, what does it mean? Kusho ukuthi kufanele sithandaze It singemaswati. means we must pray as a Maswati. Sifanele sizile We singemaswati. must fast as a Maswati. Sifanele siye We kuNkulunkulu. must go to God. Nangabe kumbe emehlweni kaNkulunkulu kukhona la singakahambi If khona. there's a wrong we have done before God, Asikahambi kahle kuNkulunkulu if we have emehlweni akhe. not wronged God, uNkulunkulu lonenithethelelo. It is God who forgives. But thina emaswati But we as a Maswati, sifanele sibambane. We must unite. Sifanele sibe boMoses. We must be like Moses. Sifuna sibe bo-Aaron. We must be Aaron. Sibe boHuru. We must be like who? We Sibambane. Must unite Sithandaze. And pray Siqhubeke sithandaze and uNkulunkulu. Continue to pray to God. Singagive up And we uNkulunkulu. Must not give up to God. Encene timphendula tinawufika ngalesikhathi. Maybe answers may not come quickly. Uyawukhandza ukuthi noma kuthandazwa Maybe you find when we pray, kuyawuba nebulikhulu lobuyawuqhamuka. The more problems might Ugcina come. nangalesinye isikhathi sesiquestiona nemthandazo. And we may even question prayer Uthi kungabe usekhona mbamba yini and umthandazo. Question if God is in existence. Akakwendi imistake uNkulunkulu. God there's no mistake. Konke kune-purpose. Everything has a purpose. Ushilo make lapha nakakhuluma. Margaret said when we were speaking, Wathi uNkulunkulu nakanta tintfo. When God does things, Nibe senabuta sekwenteke njani ke and you nyalo. would ask what has happened There are now. times lapho khona utawulahleka lithemba. There are times when hope might be La lost. utatibuta khona ukuthi kwenteke njani When you nyalo. might question yourself what has happened. Usayiva nimthandazo uNkulunkulu Does nga. God answer prayer? Ngifuna kunika tatfo But loqina. I would want to assure you this Uthi uNkulunkulu afternoon ukhona uNkulunkulu. that God is there. Uyaphila uNkulunkulu. God is alive. He is alive. He is alive. Ukhona namuhla. He's here today. Ukhona kusasa. He's here tomorrow. Ukhona nanini He's nanini. here ever, ever, Uyawuzabe ever. khona ngunaphakade. He's there everlasting. Tinkinga letikhona namuhla. Whatever problems we face, Atiqali uNkulunkulu. It is not new with God. Akusiko kusha It is uNkulunkulu. new with God. Kungaba kusha etimphilweni It may tethu. be new to us. uNkulunkulu kuye uyamangala nje ukuthi yini letibile. But God is seeing what are these light Le nto afflictions. lena ngidawuse ngiyikhwiphithe nje ngiyithi. Things that will just move them away. Idindlela taNkulunkulu ke le. Those are the ways of Ngoba God. uNkulunkulu mzala. Because God is older than us. uNkulunkulu uyafuna ukuthi sisondzele kuye sibani. God wants us to come close to Him. Ngiko lokho ukuthi sihambe ebulukhunini ngalesinye isikhathi. That is why when we pass through difficulties, Lesitawusenta ukuthi size ngalelinye langa sithi uNkulunkulu usekhona. They will make us ask God, "Are you there?" Namhla ke ngilapho senta khona i-declaration singamaswati. Today it is when we are declaring as a Maswati. Ukuthi noma ngabe kunjani We are saying no matter what we may pass through, siyawuhlale sithembe kuwe uNkulunkulu. We will always trust you, Jehovah. Siyawuhlala edvolweni We will singemaswati. always pray to you, O Nonke God. emadvolo angaphothuka abe njani. Our knees will be Noma down in prayer. kungahamba emavi kushe emavi. Even though our voices may Angeke be gone, sikhweshe kuNkulunkulu. but we are not moving from you, O Siyawuhlala God. kuNkulunkulu. We are stuck with you, O Siyawuhlala God. sikhuluma naNkulunkulu. We shall talk to you, O Siyawuhlala God. simemeta We uNkulunkulu. shall call on you, O God. Uyawusiva uNkulunkulu. Because you hear us. Ngoba silapha emandulo As we namuhla. are here at Mandulo, Simemeta uNkulunkulu. we are calling on God. Usivile He uNkulunkulu. has heard us. It's not by mistake. Akusilo liphutha Ukuthi ulentile lelanga that he has namuhla. made today. Kube bekuya ngebandla. If it was according to people, Alikendekile ilanga this lanamuhla. day would have not come. Konke kuNkulunkulu But kuyenteka. everything is possible with Lokungenteki God. kumuntu. What is not possible with Kuyenteka man kuNkulunkulu. is possible with God. Ithemba lesifanele sibe The nalo. trust and confidence in Wewe God. kusasithembe We uNkulunkulu. must trust God Utasiphendula uNkulunkulu. because He will answer us. Uyawusivulela He tindlela will uNkulunkulu. open up doors. Singalahli ithemba We must not uNkulunkulu. lose hope in Njengoba God. bekasho nemfundisi As the lapha. pastor has said, Sinathe uNkulunkulu. let's drink God Simnathe angathi sidzakiwe. and drunk with God Bonasa ukuthi si-high. so that we may be high in Ngoba kufanele sibe God. high ngaNkulunkulu hayi Because we must be ngaletinye tintfo. high in God, drunk in Him. Bakhona labathatha letinye tintfo. Some people take other Ngiwo substances. letibentana letingqondo bese tiyadvungana. It is what makes their Thina minds look. sitawuthatha uNkulunkulu. But we will take Ngoba God. uNkulunkulu lawuthethe Because uNkulunkulu. if you have taken God, Kuba nenjabulo. there is Kuba joy, nekuphila. there is peace, Kuba nekuphumelela. there is prosperity. Yiwo nje uNkulunkulu ahambela onke emakhaya. That is why God is visiting our home, Uhambela konke labamkhonda kuNkulunkulu. visiting those that worship Him, Afika babusise. and He's blessing them. Afika bathinze He nemikhuhlaneni. touches them in their sicknesses, Afika bavikele bulukhunini. protects them from difficulties. Noma ngabe kunjani. Whatever situation, Uyawusivikela uNkulunkulu. God will defend us. SingemaSwati namuhla. As the Maswati today, Sivala umnyaka. as we close the year, Lekufanele sikugcizelele what we must emphasize kwekusedvolweni is that we must pray. esizilweni We sakhe must fast in Him. etintsabeni We takhe must go to the mountains to pray. emthandazweni We wakhe. must pray to Him. Live lonke lemaswati Entire nation alingene emthandazweni must go to pray. aliguqe Must kuNkulunkulu kneel and pray. litithobe Must kuNkulunkulu. humble ourselves. Uyawusiva uNkulunkulu. And God will hear us. Uyawusiphendula And uNkulunkulu. God will answer us. Uyawulibusisa lena And bangwana. God will bless this nation. Njengoba babuyela nemuva boDavide As David said in past bafika time, lena babathethe bantwana babo as they found their children taken ngoba bese bathandazile uNkulunkulu because they prayed to God bakhala and kuNkulunkulu cried out to God. wathi uNkulunkulu And God said, buhlungu benu Your pain buhlungu bami is mine. lapho khona athi seNkulunkulu buhlungu bakho Where God has said your pain bakhe is mine. ngubani ke lungemembi kwakho Who can stand there? ngubani ungemembi kwakho la Who can stand in front of indzaba you? naseyithwele When uNkulunkulu God has taken over utho the lokungaba matter, sembi kwakho no one shall stand against you. baphuma boDavide nelibutho David moved up with his lithi live army lenkosi babuya nabo bonke bantwana and they brought back all their kwabuya children kwaba ne-celebration and they celebrated. ngoba nanibuya naNkulunkulu When you go coming back with Ubuya God, i-victory you yodwana. always guaranteed with victory. nanibuya nibuya uthi mission You accomplished come back and say, Mission accomplished. nako-ke lesikufuna-ke That swatini is what we need as Swati. ngulo nkulunkulu It is lesimmemetelako the God we pray lo to. nkulunkulu It is wetimangaliso the God of miracles. unkulunkulu It wabodavide is the God of David. uthi ema-miracles akawaphefoma kubodavide The miracles he performed with ema-miracles David. awaphefoma kubomoses The miracles he performed with Moses. akawaphefumi neswatini He's going to perform them in the Swati. ema-miracles akhe His miracles. live lakangwane lawubusiseka The nation of Swati will be live blessed. lakangwane The lawuvikeleka nation of Swati will be protected. bonke labale ngaphandle lababukele live lakangwane ngaleto tindlela All those that look into our kuyakubuya kingdom, impumelelo yodwana only victory will be guaranteed. asithandaze singemaswati Let us pray as a Maswa. siyabonga makholwa onke We thank you, Bazalwane. inkosi sibusise. May God bless you all. Shaka.